Parah nih sih. Palap. Dua nih. Si. Parah sih. Sana. Aja. Oke kak. Lihat tuh. Oke. Parah nih sih. Palap. Dua nih. Aja dah. Empat. Ada pala. Bisa lima, bisa lima. Oke. Aduk ke dan mereka dan ke yang nyawa ya kedua dua ya oke Terang. Tidak. Wah, bunyi anak. Ore. Kita mah. Ini kering. Mana? Dia. Apa alas? Panas sih. Lepok satu.
Ya. Oke. Segerbus. Kuning. Tadi. Ya tadi ya. Tunas. Jadi kan. Mana? Rilis. Lupa. Yang ada ya di mana? Cari cuci kartu. Ini mana? Ya. Jadi Sana. hari tadi dulu. Ungkap tadi.
Ya. Gagak. Hai, hai. Doni, karo. Ih, ayo. Ukur ya. Banyak. Kiri. Alah. Sepuluh. Kata simpul tuh. Yang itu nama. Mana. Coba sih. Coba sih. Tisin, Ipri, pengen makan. Ya kuning, gawa pita pita na. Nauno.
Si di pala si Iya lah. Iya, kedua. Tadi di ujung. Tapi tuh. Sarangnya. Ada na ayam, lomi bang. Ini. Oke, ini adalah hasil tangkapan kita. Wow, amazing. Kita akan merilis satu persatu.
Sudah 4 guys, 4. Belajar. Guys, ini burung keenam. Oke, burung keenam. Ambil burung ke-7. Ke-7. Burung ke-8. Burung ke-9. Anakan bosku, anakan. Oke bosku. Burung ke-11. Burung ke-11. Burung ke-12. Burung ke-13. Burung ke-14 atau ke-15 Natal. Oke, mantap. Oke, buat teman-teman yang belum subscribe channel saya, silahkan subscribe. Dan buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Dan jangan lupa di like, komen, dan share juga, agar channel saya lebih berkembang dan maju lagi. Tanpa bantuan teman-teman, saya bukan siapa-siapa. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya.